بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله حمدا كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Уггар хьалха сайга весет динчул тӀаьхьа, юха шуьга весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀ Дала муьтӀахь хила аьлла. АллахӀ Дала Шех кхерарчарах а, Шена муьтӀахь хиллачарах а дойла вай. ХӀора умматан шен Ӏийд ду. «لكل أمة جعلنا منسكا», боху АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى. Ибн Джарир ат-ТӀабарис шен тафсирехь и мансак цигахь лууш дерг а, хӀора умматан Ӏийд дина боху. Делахь хӀокху бусулба умматан, хӀокху бусулбанех Ӏийд цхьана хӀуманца доьзна ду. ХӀокху динца доьзна ду иза. Уггар хьалха вай Ӏийдул-Фитр, мархи бутт ден Ӏийд, и мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа мархи баттаца доьзна ду иза. И мархи бутт кхаба а кхаьбна, и кхаба аьтто а хилла, и Лайлатул-Къадр, цигахь вай ламазаш дан, АллахӀ Деле гечдар деха вайна Ӏибадат дан аьтто а хилла, АллахӀа вайна боккха къинхетам а бина, вай къиношна гечдинчул тӀаьхьа вай хазахетар ду вай цу денахь гучудоккхуш дерг. Кху денахь хӀара хьаьжца доьзна Ӏийд ду вай хӀинца долуш долу Ӏийд. Зилхьиджа, хьаьжа денош ду уьш, уггар деза денош ду уьш, АллахӀ Далла дукха дезаш денош ду уьш. ХӀокху деношкахь Ӏибадат дина, хӀокху деношкахь АллахӀ Деле шена гечдар дехна, Йовмул Ӏарафа селхана денахь марха а кхаьбна, ши шо шена АллахӀ Дала къиношна гечдина хазахетар ду тахана гучудоккхуш дерг. Цундела Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام: «فليعلم اليهود والنصارى أن في ديننا فسحة», боху. Жуьгташна, эрмалошна хаийла, вай динехь аьтто буй, фусхьа шорто юй. Вай динехь даимана дула а дилла Ӏа дезаш доций, самукъадаккха вай йиш юй. Тахана вай доккхуш долу самукъа, вай тахана хетта долу хазахетар, хӀара АллахӀ Дала хӀокху деношкахь вай Ӏибадат дан аьтто барна ду. АллахӀ Дала хӀара санна Ӏийд юха шарахь, кхин дуккха шерашкахь даийтойла вайна. АллахӀ Дала вай къиношна гечдеш долуш. «إنما بعثت بالحنيفية السمحة», боху АллахӀ Дала. Ша ваийтина ма ву хьуна хьанафия бохург, ат-тавхьид ю, АллахӀ Дела цхьаъ веш, ас-самхьа, хӀокху динехь аьтто беш, дин хала дац. ХӀунда аьлча: «وما جعل لكم في الدين من حرج», боху АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى. Цхьа кӀеззиг хало йина яц ша шуна боху. «إن الله يريد بكم اليسر ولا يريد بكم العسر». АллахӀ Дела шуна аьтто бан лууш ву, шуна хало ян лууш вац шуна боху. И ду хӀокху хьадисехь лууш дерг: «إنما بعثت بالحنيفية السمحة», аьлча. Цундела хӀара дин хаза дин ду хӀара. ХӀара дин къинхетаме дин ду хӀара. ХӀара дин машарон дин ду хӀара. Вай нагахь санна хӀара дан хила ма-деззара вай дӀа а леладахь, вай хӀара дӀа ма гайта ма-деззара нахана хӀара дӀа а гайтахь, хӀокху динехь хила ма-деззара вай хила а хилахь. Амма тахана долуш долу хьал, бусулба нахана тӀехӀоьттина долу хьал, тахана жимма лазаме хьал ду, вайна дагана чевнаш еш хьал ду. Тахана массо а маьӀӀехь болуш болу бусулба нах, тахана вай болуш болу аьтто болуш бац, халонехь бу уьш. ХӀокху Ӏийдан маьӀнаш хӀун ду хьуна аьлча, тавхьидул умма, хӀара уммат цхьаъ дуй хоуьйту кхо. Тахана хьаьж цӀахь масийтта миллион стаг ву уьш, зударшца, стегий бусулба нах бу гулбелларш, ша берриге цхьаъ волуш волу АллахӀе кхойкхуш ву уьш, цхьаъ волуш волу АллахӀан Ӏибадат деш бу уьш. Ша берриге пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа бозуш бу уьш, ша берриге цхьана агӀор къилбехьа боьрзуш бу уьш. Тахана ша дерриге вай, и цхьана АллахӀан Далла Ӏибадат дан гулделла ду вай, и АллахӀу акбар аьлла Дела воккха ван гулделла ду вай, цхьана пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьадаза гулделла ду вай, ша дерриге цхьана къилбехьа доьрзуш ду вай. Цо вайна гойтург хӀун ду? Ша берриге бусулба нах цхьаъ буй. «إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون», боху АллахӀ Дала. ХӀара уммат, хӀара шун уммат цхьа уммат ду шуна, ша шу Дела ву шуна, шена Ӏибадат делаш шуна, боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. ХӀокху тахана вай долуш долу Ӏийдано и маьӀна гучудоккху вайна. Юха тӀаккха вайна хаа деза-кх, вай бусулба вежарий, тахана хӀара санна вай гулдала йиш йоцуш, хӀара санна хазахетар шайн дан йиш йоцуш, вай санна тоьлларг тӀейогӀа йиш йоцуш, мацаллехь, хьагаллехь, ица тӀем юкъахь болуш болу, Сирехь берш хуьлийла уьш, Палестинехь берш хуьлийла уьш, Йеменехь берш хуьлийла уьш, я кхечанахь берш хуьлийла уьш, тахана уьш дага а бехкана, тахана АллахӀ Дала вай дина долу Ӏибадатан вайна гечдина, доӀа дича жоп дала вайна герга долу дела, и санна болу бусулба вежарий юкъа а лаьцна, доӀа дан деза вай царна. Кхин вай аьтто бацахь, кхин вай дан хӀума дацахь, доӀа дина, уьш юкъа лаца беза вай. «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم», боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. АллахӀ Дела цхьана къоман тӀера хьал хуьйцуш вац, и къам ша хийцадаллалц. Вай АллахӀ Дела реза ван вай гӀертахь, вай массо а белхашкахь вай хьал хийцалур ду. Тахана дуккха а хӀумаш ду вайна АллахӀ Дела реза воцучу бусулба нахана юкъахь оьгуш долуш. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀинца вай хӀара Ӏийд дуьйцуш хилча, ИбрахӀим-пайхамар, ИсмаӀил-пайхамар вуьйцучу хенахь АллахӀ Дала боху: «فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين». «فلما بلغ معه السعي», боху. И воккха хилла, цуьнан гӀоьнчий хилла, улле дӀахӀоьттина, цуьнан уггар оьшуш хьал ду иза. ИбрахӀимина и ИсмаӀила, цуьнан шарш дуккха а долчу хенахь, и воккха велча, воккха волчу хенахь АллахӀ Дала делла совгӀат ду иза. Гуттар а и везаш, цуьнах дог а тасаделла хилла ИбрахӀиме. И цуьнан уггар оьшуш хьал, и оцу хьоле ваьллачу хенахь АллахӀ Дала боху цуьнга: «Урс хьакха цуьнан». «فلما بلغ معه السعي», и воккха хиллачул тӀаьхьа цо элира боху шен кӀанте: «إني أرى في المنام أني أذبحك». Шена гӀенах го-кх шена ша хьуна урс хьокхуш. И гӀан юха-юха гуш ду цуьнан. «إني أرى» фиӀлул мудариӀ ду иза, лилистимрар, литтажаддуд ду иза, юха-юха гуш ду цуьнан и гӀенаш. Шена гӀенах сих-сиха го-кх АллахӀ Дала шена, шега хьуна урс хьакха бохуш аьлча, хӀокхахь вайна гуш дерг хӀун ду? Шен дегӀан лаам Ӏадбитина, шена мел лууш дерг Ӏаддитина АллахӀ Дала бохург хьалхадаккха гӀерташ ву иза. ХӀумма цуьнан тӀаьхьа уьш цуьнан кӀант ИсмаӀил вац. ИсмаӀилс боху, реза а хилла: «يا أبت, хӀай сан лераме да, افعل ما تؤمر, хьайна АллахӀ Дала дина долу амар кхочушде ахь, ستجدني إن شاء الله من الصابرين, ша собар динчарах карор ву хьуна». ХӀара АллахӀ Далла муьтӀахь хилла шен дегӀан лаам вахьа а таӀийна. Важа АллахӀ Далла муьтӀахь хилла шен дегӀан лаам, шен са дезар, шена и дахар дезар, хӀинццалц бен воккхалуш воцуш волу, и ша дерриге и вахьа а таӀийна АллахӀ Далла бохург хьалхадаьккхина цо. Нагахь санна вай дегӀан лаамаш вай вахьа а таӀийна АллахӀ Дела реза ван гӀертахь, хьал толур ду вай. «زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. ذلك متاع الحياة الدنيا», боху. И ша дерриге дуьненан марзонашах и марзо ю хьуна боху. Зударий безар, ахча дезар, деши дезар, дети дезар, бахамаш безар. И ша дерриге хӀокху дуьненан марзонашах марзо ю хьуна уьш боху. АллахӀ Дала цул тӀаьхьа боху: «قل أؤنبئكم بخير من ذلكم». Ша ахь ала цаьрга боху, цул гӀолиниг дийций ша хьуна? Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан гӀолинарг дийций ша шуна боху. قل أؤنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله. АллахӀ Дела цхьаъ веш, Делах кхийрина болчарна ялсаманенаш хир ма ю бохуш, бухахь лелаш тата волуш долуш. ЦӀена хила болу зударий хир бу царна, АллахӀ Дела реза хилар хир ду царна. АллахӀ Дела реза хилар. ورضوان من الله أكبر аьлла кхечу аятехь, АллахӀ Дела реза хилар уггар коьрта ду шуна. Нагахь санна вай АллахӀ Дела реза ван гӀертахь вай белхашкахь, даиманна тӀаккха вайн тӀера хьал хийцалур ду. Вайн тӀера хьал хийцалур ду, АллахӀ Дала хуьйцур ду иза. Муса-пайхамар вуьйцучу хенахь АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: ما أعجلك عن قومك يا موسى. Хьайн къомах ма сихвелла ву хьо, ма тӀаьхьа биттина ахьа уьш. قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. Уьш-м шена тӀаьхьа богӀуш бу боху Мусас, амма ша хьо реза ван сихвеллера боху. АллахӀ Дела реза ван вай сихдала гӀерташ делахь, АллахӀ Дала хьарам дина долу вайн юкъара зина хуьлийла иза, АллахӀ Дала хьарам дина долу риба хуьлийла иза, АллахӀ Дала хьарам дина долу табарруж, мух-мухху шен дегӀамаш гойтуш лелаш зудабераш хуьлийла уьш, наркотикаш лелош болу божабераш хуьлийла уьш, я сигарка уьйш хуьлийла уьш, я таблеткаш муьлш хуьлийла уьш, я къаркъа муьлш хуьлийла, башхо лаьцна ша дерриге хьарам хӀума дита деза АллахӀ Дела реза ван гӀертахь. Нагахь санна шайн чохь юкъаметтиг дика яцахь, юкъаметтиг тоян еза. Ден-ненаца долуш долу хьал, берица долуш долу хьал, вежаршца долуш долу хьал, иштта йижаршца долуш долу хьал, и юкъаметтиг тоян еза АллахӀ Дела реза ван вай гӀертахь. وعجلت إليك رب لترضى боху Мусас, ша хьо реза ван сихвеллера. АллахӀ Дала ша реза вечарах, ша реза ван гӀертачарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.